martang yang mahita dami ni di batana sumunusen saluhu naroha imana mangaramuti ati-ati do bikramna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita barita naudi nagabihatan di bata dihita imana tersurat di Yohanes bindu tulu ayat 22 ayat 70 songono mahatani di bata. Dungi Roma Yesus doa kasisian nai tulua Judea. Jadi mian disima jolo ibana rap dot nasida jala madidihon. Alai do si Yohanes madidihon di enon mardonokun huta salim. Ainania ay disi. Jadi tu si maro halak gabi terdidi. Aidang dope dihuruk si Yohanes ujui. Marsual madisi akasisian ni si Yohanes do sahala jakudi shala perburioni. Jadi dapat tona sida ma si Yohanes didok matu ibana guru nami hala i narotu jolom di iparne ay Jordan na hinati dakumi ido madidi hunwaeng. Gabi salut halak Roma dapat ton ibana. Dongina ninna si Yohanes ma mangadusi dang terbuat jolma manang anggo so dilehon tu ibana sian bano gicang. Hamusa diri si dang kudina huruk. Dada ahu Kristusi na sinurudo ahu patujuluna. Na puna orwani do pangulii alay na jong do ali-ali ni pangulii patangi-tangi ibana. Jadi malas ni roha situ tu dibahas suara ni pangulii asa halas ni roha si songonima jupang diam. Ianggo ibana patut lamgada lamoruma anggo ahu. Ido sahana. Urian itu hatta na kinakulungan di bagasan Jesus Kristus. Adong masada barita namar donga puda. Adong masahala kulit hitam sian keturunan Afrika namar Goar si Bokir. Na terkenal do si Bokiron ima senator di Amerika Serikat. Jala hea ibana songoni menjabat gabi sada presiden di Institut Tukege di Alabama. Bisa datiki amat tawo kiron lau merdadala ma ibana di pinggir kota. Ape di pardalanan na merdadala di mana pajupang ma ibana do sada ina na kulit putih. Dungi aladang ditada inatay jala didok mata si Bokiron ditawar matu ini tu ibana didok inatay matupak Bokir asa diurupi jala asa karejo terlumobi ala topet adong dijulun jabuna ima laho menabang hau manang mabesoban didok inatay tu amata Bokiri apakah bapak perlu uang dan apakah mau bekerja dan kebetulan nin narupane nuaing dison urupi majuau lako papungo sobat tahun mapapungon lako ima memotong kayu manake akahaw na di jaguneng topet dang liling tor dioloy amat tabo kirido dia dioloy ma pangiduan ni inate jala dipotongi imana matong sudihaw manang suban ni inate jala di beni mana bagak di susu bagak ali ditik kinakarejo imana dang piga-piga nari itoroma boru ni inate dinaroy bana dibering ma songgot marohana tersonggot ni bana dung mula siak kantorna sian Institut Tukege songgot ni rohana marnida amat tabokir na karejo di bagas ni na manang makampake suban dungi di sukun ma omak ni ma maru amate ison ninna marupane didok boru ni itu kan Pak Bokir mah merui ninna marupane masuk muwah ninna omak ni kenapa kerja di sini dia ninna marupane
Baharwa dido inate dungi Roma borne mado. Iye bana oma Pak Bokeri kepalaku deh presiden ni institut tuki gidui. Maila si dudu menate songgot marohana. Dungi itor laoma inate mangido maaf tuamate. Jala dido ma mohon Pak Boker, mohon maaf 1000 kali mohon untuk jala di jalan. Jala tung masai meila situ tu mah inateng. Alai dido Pak Boker mah tidak apa-apa. Kebetulan saya juga nggak ada kerjaan. Dan kebetulan saya bisa melakukan semua pekerjaan ini. Ninna ibana mah mulai sani tarbarita jalan songonima inatta perbagasi. Saya tiap bulan mengalir persepuluhan bahkan menyumbang inataru keluarga itu institut tukege alani imanakan dengan kerendahan hati daripada kepala manang presiden institut ima Pak Bokere. Aduh nanang idota di baritai dia makadongan. Baritai imanak kaingani tidak pernah menyombongkan diri sekalipun ia adalah menjadi senator yang terkenal, sekalipun ia menjadi salah satu kepala manang presiden di institut, tapi dia selalu rendah hati dan mau melakukan dan tidak pernah memberitakan siapa dirinya. Alanido dia makadongan sahab persyaun laos ido tema nih mingguta na luar biasa di hari Minggu lemgadama Yesus lemuru maangwang. Yesus harus makin besar tetapi aku harus makin kecil. Ninna si Yohanes. Turpuko patorakot tuhita ima taringo tu Yohanes pedidi. Nanay idot tadi sorupani di antara nih si Yohanes dogot Yesus. Jala takas de si Yohanes padidi tunggudang do namang itu Yesus. Jala takas panidangyon na. Jala harorona. Jala ido na nido ni akka sisian na suku-suku ni. Anggo suku-suku na songon na menek dorohana. Akka sisian na alay Yesus do si Yohanes hoddo ga bisa decamitan na luar biasa. Na taida di baga satu pukon. Anggo jolma saya nang nomor saya dan nomor 2. Alai si Yohanes itu na luar biasa berengota setu pukon. Alanina perjulu na nang berengota dia mak kadongan nang pasato ni turpukon ima marsiajar sian toruk ni rohani si Yohanes berdiri. Wahama hita marsiajar sian toruk ni rohani si Yohanes berdiri. Ido ibana songon patu julu ibana. Dangawi. Ita damu do takas ninnar pa. Disudi pakobasyon na. Pakobasyon ni bana. Imanak kanyan hola pasangapon pangulido. Pasangapon Jesus. Di pasay ibana do imanak kanyan songon hola patujuru na do ibana. Tapatan na di si ima salah satu na nang berengota. Dangadong dianggarhon manang dangadong kesombongan. Alay patu di patu pa si Yohanes padidi. Da i manakanya ni holan pasangapod di batano. Alani sudiak kasya ni Jesus do siya padidi mangulahon ulon na di bagasan. So holan hapulinon do holan haserepon mabain marsanga. Kukata Jesus Kristus umanaparjudo nanaing persejaran na aragadi kita. Asa di sudi pakobasyot tayong nangadok kita na gila hormat. Unangadok kita holan na mangyahi hasangapon. So tung konapicak kita. So tung gabi marlea kita. So tung maila kita. Unang adong mangyahi hasangapon dirita. Tayo masong kata nito hata di Galatia 5 ay 26 ay unang matayahi hasangapon na rumar. Akka na si mangayahi hasangapon na rumar. Olo do gabi masih asapan, masih latihan, masih gargaran, masih langan, bahkan olo kami petuak ka kamolon hidup benda gudang kepunguan gaur do berbeda nanya olo nak kena mengalui gila hormat gila hasangapun
gabi bui do nakengani patubu persoalan alanido mersiajar mahita sian si Johannes. Na padua ko nendo hono tupukon ado motivasi do tujuan tambah kuban si sada ulang. Motivasi terus kejelas. Unang adong rupane bisi mabuat untung. Unang adong disi mabuat hasangap. Unang adong disi holan nang petuduhon hadirion. Alay di pasa si Johannes berdiri salah konsep na arga dison motivasi do tujuan pakobasyon na ima na kay konsep kita ima di pakobasyon dan berpikir kita Allah hanya berpusat kepada Kristus. Hola Tuhan mulian, hola Tuhan sangapun di bata. Mulu nga berpusat konsep berpikir ta ima na kaningan ikut tapadao ma kosomin, tapadao ma elati, tapadao ma teali. Unang be say holan lomor hatta paru-haruahun. Unang be say lomor hatta tuakka ima na kanyani tunay hola pamujud diri. Gudang aka ilustrasi na imerota ima halat na say ima laking manggulut Tuhan sangapun. Puido benotan ima amatan sibaduha nanaing hola dirina say dihatahon. Adong penakon na, adong pertana, jabatan bawah si hola dirina. Yesus gabi perpudi, gabi terakhir, tetapi hanya dirinya yang diceritakan. Dan songoni motivasi kita memberitakan Injil, motivasi kita pengulakan manang api atau hubasi. Jangan diri kita yang kita nomor satu oleh Yesus mah. Unang mah, saya somalu tabigi ima aha, hasangapun manang gicang niroha di bagasan serep niroha. Sehira na serep api gicang rohana. Gudang na songoni. Itu adalah motivasi yang kurang pas. Budu gabi, bade butuh gicang di ruang HP songon naserek bereng. Napatuluhon, naing dohonon ditupukodo lam gadda ma ibana alay au lam marmek. Manada diri ido napatuluhon. Buhano kita manada diri. Odo na maul dapat kita dihajar maul. Manada diri tak maul. Alay tidak ma alus di Yohanes berdiri, dia mengenal siapa dirinya. Ditanda ibana do diri dan gabi do depanon gay alona alay di do si Johannes do dang terbuat jolma manang anggo so dilihun ibana siya bano gicang kamu sendiri tidak itu nina rupane bah luar biasa dong dang di do si Johannes rupane manang nagabi dirinya down tetapi dia mengenal dirinya siapa dirinya. Ditanda ibana do pola do di ibana alat ni dia bata patujuluna nomor lapatan dia menyadari dia sebagai alat Tuhan. Jadi luar biasa do alat nama diri. Dangoli pabongap-bongapon, dangoli pabel-bel gaudi. Yesus do saya dipabalga. Dangoli holan neneng diri na populer, tetapi Yesus mainkan nagabi gila populer do gila jabatan gila di sini noengo tidak. Bahkan saya jodon imana kaningani. Holan naing pabalgaun hadirion na. Alani tujuan manada diri. Tujuan kita mengenal berkat Tuhan semakin rendah hati. Songon amat taboker na kaningan iman. Atong ido sabuhi hita marletare. Marletare marlas niroha pasangap pun jahuba debata ikodohonot tama dinamarlatare kita debata lembalga alay hita lemarme dotong. Unang gabi badabutu kesombongan. Atong tati rumah pabenan si Johannes berdiri markita na olo mangaliw dirita diarahoton di porbadia pasanga pujis di ngoluta asalam ganda lam marsanga debata di ngoluta gabi dapota dame do las diroha mahita saduhu na di bagasan ibana. Amin. Mauliate madiho ali Tuhan debata marhiti hatam na bedie. Amin.